Puila ang social media rokno hambai ma rwo. Tangwi hwnkhe chini ekmatro lama social media tei chini kaham hamya joto kok sanani. Ang bai borok tini oro phai manjakha chini West Zone Khumulwngo. Chwng tini nukha BJP Jonojati Morcha hwnwi chini Tiprasa rok khe songothon tongo, BJP ni ekta Tiprasa ni ekta branch no hwnmano. Borok tini West Zone o phaikha. Phaimani bisingo borok onek obijok kok to saka, thik ase, bibhinno rang rok horo samung khaya hai rok hwnwi samani. Moni bagwi chwng tini kisa kok thai thai chwng chini public rokno sana muchungkha, chini Tiprasa bosongni borok rokno. Chwng tini nukha borok ADC prosasono bibhinno bhabe rang rohoro, athocho samung khaya ba rang chalai hwnwi salaimani. Moni twi se chwng tini kokma sana kwlaio, chwng tini ang BJP ni Jonojati Morcha, je Tiprasa ni je BJP ni bedek tongmani, ang bono tini kok thaisa swngna muchungma kahai se. Tiprasa rokni jeta hamkrai. Chini jemon khai tabuk VC election. 587 ta ADC o chini village committee tongo. A committee ni bisingo chwng ta konjo election khaimaya kho. Balokjak 2 bosor ni borok thangkha abo. Chwng saimano election wngya hwnkha hwnkhe central government theke kun fund sokpaiya. Chwng tini nukgo Nogor Panchayat, Puro Porishod, ba chini Tiprasa baden ma sasinai, wanjwi bwlwngo hwnkhe motamoti jotono election wng thangkha, bongni central theke rang sok tongphaiya, karon borok wngkha elected, karon chwng ADC ni tabuk je chini Autonomous District Council je 587 village tongmani, ah jaga tabuk selected, karon selected bai hwnkhe Songbidhan onusare chini kunu budget sokpaiya, karon chwng kunu proposal pathak phano abo kunu accept wngya, tamo hinkhe chwng elected ya, selected ni bagwi. Hinkhe chwng onek kisu nugo, je kunu khetre abo twi hinkhe borok kunu kok thaisa phano saglak, karon tak mani khaidi rega paharo thik mote choliya, samung kwrwini bagwi public jobless, borok kunu mane chana obab, kunu samung manthani bagwi rang puisa obab wng tongo, paharo amo hai obostha chini choli tongo. Hwnkhe chwng amo hai jagao khe borok kunu nukya da? Abo ang boni tini ani swngmung, tangwi nari sob jaga rajniti bai ta naisikdi, rajniti rajniti jaga tongnai, haiphano dopha hwnmani kok hwnkhe dopha khe dopha ma tongnai. Chini Tiprasa kisu rang lub borok tongo, borok dophano phalwi chao. Chwng practically bo nugwi tongo, chwng kwbangma borok bung saliya, haiphano public saimano tabuk social media ni jug. Ang bai sao, tabuk naidi, India bai chwng chini Tripura merger agreement wngmani pore 70 bosor lai thangkha. Tripura ha sinino, othocho Tripura chwng tak phano refugee hai khe thwngjagwi tongo. Abo sinini karon kisu neta tongo, bo rang simi hamjago, a rang hamjakmani bagwi, bongni bagwino tini sini sara Tiprasa ba Tipra dopha chwng thwngjagwi tongo, abo chwng poriskar nugo. Chini sikkito mohol bo saimano, Tiprasa rok bai khe thwngjagwi tong, borok bo chwngno bisingtwi chubai tongo, haiphano kisu borokni bagwi chwng tini chini manthai tabuk maya wng tongo. Abo main kok. CPM 25 bosor chakha, chwngno bumung pharkha upojati. A somoi bo chwng thwngjago, bibhinno bhabe chwng thwngjagwi tongo. BJP rok ta chwngno bumung pharo tamo jonojati. Hwnkhe chwng khe tamo buini jagani phainai? Chwng khe tamo Germany de sopai? Nakhe onyo desh ni phai chwng refugee da? Chini kuno identity kwrwi da? Abo chwng ma sao. Chwng Tiprasa, chini sinimung khe Tiprasa se. Oro 19 ta dopha tongmano, haiphano chini sinimung khe Tiprasa, Tripura ni borok. Haiphano chwng tabuk nukmano tamo CPM pharkha upojati, BJP pharkha jonojati, tai bibhinno anchol, bibhinno party phai chwngno tamo bumung pharmano abo chwng tabuk saimanya, haiphano chwng khe mone khe chwng Tiprasa. Er moddhe chwng nai tabuk tamo chwngno mwthangna bagwi musuk bosorni pore bubagra tong chwngno tini phaikha Tiprasa dophano mwthangna hwnwi. Bubagra tini kunu title no ba kunu jat no twi bo kunu kotor khaiya. Chini oro 19 ta dopha tongo, abono jotono twino chwng Tiprasa hwnwi hino bubagra. Ang bai bo Tiprasa jotono hamjago, tangwi hwnkhe Tiprasa khe sida, ekdom sida borok, suja borok, buini thokokya, othocho bubai thokokjago. Chwng tabuk nugwi tongo. Sinai borok sini tongo, haiphano borok bukhuk perwi sarikya, bongni bibhinno karon tongmano. Ar kisu adang badang sijak borok tongo, borok chwngno tini thwngwi tongo. Rangni bagwi, bibhinno National Party o thangwi chwngno ulta pulta samung khairwmani bagwi chwng tini problem create wng tongo chini sakao. Tabuk bubagra chwngno phaikha chini hamari rwna bagwi, bo khoroksa mwtaini obotar hwnwi chwng hwnwi mano. Tamoni bagwi hinkhe bubagra emon time o phaikha je somoio chini nuka kwlwngna digi thang tongo. 2026 o delimitation wngnai. Aphuru se chini bhagyo porikha wngnai, bhagyo porikha wngnai hinkhe aphuru khe mone khaidi chini borok songkha komwi thangnai. Gonotantrik deso songbidhan onusare je borok songkha kwbang bono rule khaio. Chini tabuk 31% wngkha, 26 o chini tei koimano, aphuru chini mandai soktai tei komwi thangnai. Aphuru chwng emon obostha wng thangnai, jemon totra jora twi wngkha hwnkhe chwng tei kunu khaimaliya. Bo usulmang usulmang chwng dogla, dewal thutai khe aphuru chwng tei kunu khaimaya, omo hai position chwng phai tongo. Ang bai ang chini sara Tripura ni borokno sao, kha sijidi, 2023 chini bubagra sajak, one last fight, one last fight o kwbangma meaning tongo. A meaning jara bujinai to bujin tongkha, bujiyano chwng ma phwrwngnai. Tamoni bagwi hinkhe chini manthai thik aro mankhe chini joto kisu chwng problem wng thangnai. Aboni bagwi ang sao jotono kha sibaidi, Jonojati Morcha no bo ang ma sao, norok rajniti ba rangni bagwi norok dopha bai gaddar ta khaidi. 23 o bubagrani je samung chwng khai thanai 23 jora, 23 ni pore nini joto kisu problem tong kha, abo bubagrani solve khaino, ang bai norok 23 jora singadi, aboni pore norok je hamjak jaga, je kono party o phano thanai, jesphano khaidi, abo alada matter, abo bai se ang kokno sao. Tai kaisa kok. Thik ase. Hwnkhe chwng tabuk nugo, dopha hwnwi je kwbangma political party kok sao. A jaga ang kaisa kok sana muchungo hai, chini 100 ni bisingo 90 theke 95% public rok dophano hamjago. Dophani kok khna kha khe emon kobor wng thango, thwina porjonto raji wngo chini dophani borok. Abo chwng nukha buphuru IPFT ni amolo. Jemon Tipraland hwnwi sanmani pore sara Tripura ni borok ki chakri khainai, ki samung khainai, joto borok dophano hamjagwi chwng taklaini yok sinai hwnwi phaikha. Haiphano aphuru chwng kaisa bul nukjago tamo, dophani kok sakha khe chini borok kobor o jotono sai mano. Onek bosor jora dophani kok sai kwbangma borok Anchalik Party sorkaro phaikha. Othocho sorkaro phaimani pore borok nukha tamo dophani samung khaiya. Ang bai public bwkha thwijak. IPFT ni amolo chwng nukha tamo dophani samani pore chwng pura road block khaikha Bormura o. Ang niji soyang tongo, joto tongo hai se. Ki buddhijibi wngthung, ki chakri khainai wngthung, joto borok chubakha dophani bagwi. Nukha tamo, bumung khe kok khe sao dophani, kintu samung khe dophani kunu phano kwrwi. Kintu tabuk chwng nukha, kok thaisa oro kisu mwtaini kok thaisa ma sasinai khe bomtwi hwnkha omo hai. Jekunu borok bor sana hwnwi, jephuru bo simlang phano achuk kha hwnkhe, puila burasa phaipo, tamo tamo phaipo, sigiri po. Aswk bo hwnkhe Mohadev phaipo, aphuru se bono bor rwi kwlangpo hwnwi. Taklai chini je bubagra phaimani, omo khe ekdom last stage, tam bagwi hwnkhe chwng nukha tai jotono rangno hamjago, rino hamjago, mane property lub, rang puisa lub, rang chwrwisa lub, amo hai wngo. Kintu chwng bubagra nukha tak jora tei bubagrano chwng ma sininai, tangwi hwnkhe bubagrano chini last uansukmung, nasikmung, tei chini poito chamung ang mone khaio. Tam bagwi hwnkhe mone khaidi, bubagrano chwng nukha, nijini rang bai bo joto kisu chini manthaini bagwi Delhi lama theke train bara theke arombo koira, kwrwisa bororokno rang chubama theke arombo koira, onek kisu chubai tongo nijini rang bai, othocho oro kunu party ni rang kwrwi, abo khe chwng bubagrano se mankha, bubagrano soyong chini bagwi bo ekta mwtai hisabe phaikha, chwng bubagrano ma sininai. Aboni bagwi sao, je khainai khaithangkha chwng sinikha, tabuk chini ekmatro sinimung, manimung khoroksano bubagra, bui jeswk satung, rang chapo, haipo, chwng tei kebo bisas khailiya. Chwng tabuk bubagrano je samani, chwngno to sajak, nongno phiyokna bagwi ang phaio, abono chwng poito ma chanai, aboni bagwi sao chwng bubagrano naisik cholidi. Je rangni lub thangthung, bubagra soyongno sai tongo, no rang lub wngkha BJP thani, IPFT thani, CPM thani kok sao, jara rang hamjak dophano hamjaknai, borok ang logi tongdi. Aboni bagwi ang kaisa muitu khaina nango, chwng buphang phano kaikha, ba jekunu chwng ekta kaisa project khaikha, ba chini bobishyotni bagwi khaio, bwsa bwtwini bagwi khaio, ba chini next generation bagwi chwng khaio. Chwng jotono sai mano, bubagrani je samung thik same system. Bo bini bagwi, nijini bagwi bo khaiya, bini kunu obab kwrwi, rang puisa theke arombo khe jaga kunu obab kwrwi, borok sini bagwi phaio, chwng bono ma sininai. Chwng tabuk mone khaidi, tei the kok sana muchungo, agini bororok judi no mo samung khai thangwi chwng buini yakni thik yok kha hwnkhe, chwng tabuk aramo tong mankha mo, sukhi jibon chwng tong mankha mo, obab wngla kha mo, othocho borok khailangliya, tabuk sini saka barjak, chwng judi no khaiya hwnkhe, mo o period o chwng judi no o samung khailiya hwnkhe, sini phainai next generation ni borok a samung khainani moto chance mangla tangwi 2026 o delimitation wngphuru hwnkhe, mung muchung tongphano a samung khai mangla tangwi hwnkhe, chini percentage komwi thanai jonosongkha. Gonotantrik desh o songbidhan onusare je borok kwbang, je dophani borok kwbang, borokno seat bo mano, bongni no adai bo wngo, ar nwng tongwi bo chugo, kwrwi bo chugo, chwng omo hai position sogwi nai, abo bai sao 26 ni swkang 23, this is the last time. O time no chwng joto kisu khainani, chwng je mani wngkha, dorkar naikha thwi rwnai, dorkar naikha thwinai haisi. Tophano next generation bagwi chwng mungsa khai kwlangna muchungo, ang bai chwng bubagrano logi rwo, bubagrano hamjago, bubagra bai chwng thwibo mano. Ang bai sao sara Tripura ni borok, bubagrani kok bai kisa choli jadi, tai kisa ni bagwi, tai koyek mas se tong sio. 2 theke 3 mas wngano, bisi hwnkhe aswk jora phano chwng chubui mali hai da. Ang bai ang jotono sao nono ang khulumo. Jesa bang tong, bubagra je samai chwng tai 2 theke 3 mas, bubagrano jan pran rwui chwng rang puisa lubungya, jaga lubungya, kono kisu lubungya, bui chwngno jesphano hamya satung, kok bai chwngno phemlogwi tlang naithung, haiphano chwng thangya, mukum chrebwi ondho biswas babe chwng bubagrano biswas khainai, bubagrani logi chwng rwnai. A kok sai ang sara Tripura basino ang khulumung sano, chaya tongkha nakarodi, haiphano chwng tei jora bubagrani logi rwdi, bui jesphano satung, ang kok hambai.